Nosethau chi a chroeso mawr i ymuno ni unwaith eto ym mhafiliwn yr Eisteddfod Gydwladol yma yn Llangollen. Erbyn hyn mae yn draddodiad i gloi yr wyl yma a chyngerdd mawreddog ar y nos i Lola, a dyna sy'n gyda ni ar eich cyferchu heno. Cyflwyno un gwaith y manwleni, sef y gosodiad o'r offeren i'r Meirw gan Ferdi. Nawr wrth gwrs mae Ferdi yn cael ei gydnabod fwyaf fel cyfansodd o'r opera a bu berniadaeth gan gynnwys berniadaeth gan y pab hyd yn oed. A mae'r arddull operatig yma yw wedi ddefnyddio i osod y geiriau cysegredig yma. Mater o farn yw hynny wrth gwrs. Ond os dim amheuaeth, fod y requiem erbyn hyn yn cael ei gydnabod yn un o gampweithiau byd cerdd. Yma i gyflwyno'r gwaith yma Cerddorfa Genedlaethol Gymreig y BBC, Cor y BBC hefyd, ac yn ymuno gyda nhw Cor Mendelssohn o Pittsburgh yn yr Unol Daleithiau. A dyma groeso brwd i'r unawdwyr, y bas John Tomlinson o Ogledd Lloegr, wyneb cyfarwydd Dennis O'Neill, y tenor o Bontardyles, yr arweinydd heno yw Sir Edward Downes, y soprano Nina Rautio o Rwsia, a'r mezzo Sally Burgess o Loegr.
Thank you.
sto perdit et natura cum resurget creatura judicanti responsora. Ooh.
Come, Benedict.
Try!